Non keklem pon bom Kuthuri to Dokmoka Assam mala 2.0 atovar keklem kasaoi. Pini niphai sirkep ningkangsam rabli arni socheng dhanta constituency keparlo Kuthuri to Dokmoka Assam mala 2.0 atovar keklem kesaoi thek longsi radatum ningkangsam se pu abirta longdonsi socheng dhanta press club abitung pen humri damsi thek pon longlo Athe la bangso atovar aron ateng pen keklem nang ji.an klem pon pe pulote bangso atovar ko energy kiding doji ji.arlok aradatum misen ka chelengji atovar dolo pupen penangan ning cheparong rinti losita non sai ke klem pon bom ke aron ateng ke klem ji kalisi sai ke oi si klem pon rong lasinon kachari pon bom KAAC autonomous council team KAAC anglong ke thekiding atum doan anparta ningache thenai KAAC autonomous council CM Tuliram Ronghang aphan lapen local MAC sangpi KACHE RONGPIPI atumaphan chuning rilo bangso asamala 2.0 atovar misen pen ke paklem ponji aphan pinkhat pinlar pon vek nangji pusi socheng dhanta press club abitung pen chuning ri ponlo berta pangda pon romawe pen dilip tokbi 365 News India. Manja Sports Association pen patirpi ponsi manja pathua pamalong friendly cricket ke padupon Chitia chiklo niphai cap arni manja press club lapen KAAC atum pen cricket ke pathu ke padopon laso ke pathu ke padopon lake ove kimia tuma phan ke japon jia phan mate kangthur ponjia phansi manja press club lapen KAAC asong pen pathulo laso pathu along KAAC asong pen chepa hai ponlo lapusona por ronga saratum lapen hada kido manja sports association atum pen ove kimia tuma phan sitame kosolsi eprang ke wang pen kachingthur pon pe me thek ji ma pusi chingwai chingsai ponlo News Report 365 News India. Itu aku kecil ramai bodeng dapat itu bukti klaim dah ima pun solang kecil tham along siang lo langsung teng itu kita tang itu dak semera bangke manja long bangke school college dak school dopi dak school home circuit dak tu langsung school ang perang bangke dak inter school dak sports competition dak school inter school dak football competition inter school dak quiz competition dak jengok dak school tu mana kompetitif pakai din pina posi langsung tu mana pakai bayi pan langsung ni kira pandu tu posi itu kalau tu mana langsung ke patu bang siap kolom sinon tu dak corona aku tenang tenang itu kalau masih non putola tu kan langsung kompetitif along ke banji pan itu cingwai sih itu ada ke inter school quiz competition dilo langsung tu dak pan committee chairman atau manusia ke hai pencengok dak manja usi pencengok dak bazar committee pencengok dak kenapa tu Rasi media kopi dengan fansi dalam so main langsung mengikut suri-suri kalau pajero ini dak ini tuh manja press club lapan KAAC manja branch committee yang bong si jirpo kepatu mate friendly cricket match abang so kepatu ini tuh samjen kan kepatu pon hasil abang so kepatu ini tuh TV pon lagi isi awareness person no non novi gini tuh hat nasi kepatu ini tuh makin langsung lagi yok ekran ini laten isi timatha timi fansi abang so kepatu ini tuh aprang ponje fansi ini tuh kepatu pon nasi ini tuh Charlie pinangi sita Charlie pendeta ini tuh kepatu bang kinangso Athe ok ekran dong si mimik lo si Charlie abang ta sapu ketikuk do koi mak milih kan nasi ini tuh kepatu bang si asapu perang nang patuna ma patuna tak kali है इसी टाइम टेबल bang si bitan patuna ko lapan cari bang nasi nilam bang kelan pun si red cela to tante pini lada hidim teron ade malone tum han lada manja branch KAAC rupani tum han lada premi mes patsunang ku
khobor nang pale peni tum ta tong se ko para tum long chera de pa tum bo ipen pini bagai tum pachu ponang ola da hidim tirona phila long asila bangso ni tum friendliness cricket e pachu pon bangke isi awareness kusi ni tum bangai ke thik pon tipo se awareness ti pon nang ko kuma prote isi ko ke youth atuma phan student alive atuma phan student alive long non langdam protang te class 10 class 12 ba ke chali tu pin an drugs addicted abang dopik lapen raki ahom kirim dopik sohola so araki kirim along asap on tum ke rokhai dei mate kala tum han kapachire ayo latai silo khela penta isi akimi ang thek paklang pon pu basi tum kai ki tami ma thapon no simanjang kang long langdam bulu tangte 100% and 25% an bak abang thu bang ke ladak drugs addicted abang dopik lo hola tum phan tame la ni tum KSA aru phan chuning ri ni tum manja press club hin me tame nang ni tum la bang lang nun pami nang ji ni tum media hin men ko an ma nang chera du nei tame kai ki da dolo rat phan ni paklang phan la si la son thak thak eli tum kapre ga step ta deng pon bom nang eli tum join di claim pon bom na tam manjang kang phan si ki claim po pot badai ta eli tum bang join di kam claim pon na basi tum bang la pu bang phan chuning ri dolo asi rat phan ta chuning ri lo kai ki tame tum sport hanta isi awareness ti pon bom nang ji khela long si litum io e pran mi pon po io e pran si melo pulo tang litum ke chali long ta mind fresh pen litum chali pon po asini lilam the bang pading delo lan delo